Nu puta ti ja gleda. Slušaj me! Eno, prokliza ko curica. Slušaj da ti govorim! Ti ide sa mnom veća budala! Ovo jest. Hajde, gdje si friend? Pa sve je iskrivi onda, pa morat ćemo zvati plastičara, nije samo limara. Gdje si friend? Gdje si friend? Nije ih troje! Nije ih troje, nemoj ti ulaziti u kadar, a ti iza, stani s njim. Nisu troje, on sam! Ima troje, ja sam, evo Lutvo. Ona isto ima, nema troje! Lutvo, nemoj da lažiš. Lutvo, nemoj da lažiš. Do mami je daj da ga ja opsam, da mi jebke mamu ja. Ja ću jebat Lutvo mamu, da vidiš ko je kurva. A što vam oboma proklizuju glasove ko u curica kad se derete? Gdje sam meni policiju jebem ti, mati, rupičku. Ja ti su ti neka jebem li ti, ma? Pa ovo je 10 do sad puta majka opsovana. Pa trebalo bi maknuti psovke sa ja, tjaba, jaba, taba, mata. Majku, sad rupičku.